Социальнай үлэһиттэр уонна педагогтар Бүтүн Россиятааҕы союзтара Европа уонна Азия дойдуларын кытта холбоһон улахан форуму бүгүн Дьокуускай куоракка саҕалаатылар. Үс күн устата дойду социальнай үлэтэ сайдыытын торумнаһыахтара, тас дойду опытын кытта үллэстиэхтэрэ. Олег Колесов кэпсиир. Олох очуругар оҕустаран Ариан илиитэ Михаил атаҕа суох хаалбыттара. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьону чөллөрүгэр түһэрэр социальнай чэбдигирдэр комплекснай кииҥҥэ тиийэн илиилэнэн-атахтанан үөрүүлэрэ үгүс. Илиим кэптим уже уонтан тахха сыл буолла. Үчүгэй туохпар барытыгар таҥнарбар аһыырбар барытыгар туттуом. Компьютерга үлэлиирбэр хайыырбар барытыгар. Алта сыл буолла кэппитим. Мобильнай болдум диэххэ баабы сибэт дьон. Мэн алырыктаар компьютерга жутардык ба. Новшествота диэбиккаллы манна датчиктардаах икки. Ол датчиктара бу мышцы сгибатели, мышцы разгибателига оробуну оҥоробут, тутан хабан, уонна онон оҥоруппутун кэннэ киһи холобура мысленно, культялаах киһи мысленно ытыһын холобура сгибайдыыр, онно разгибайдыыр, оннук гыннаҕына бу бу ытыһы өлөлүүр. Бу курдук аныгы кэм хаамыытыгар сөп түбэһэр саҥа технологияны социальнай өҥөнү хаачыстыбалаахтык оҥорууга туһуламмыт аан дойду дьонун түмэр форумҥа Евразия омуктар опыттарын үллэстэллэр. Дойду Уһук Хоту Арктика Азиатскай-Тихоокеанскай регион социальнай сайдыытын инникитин туһунан форум кыттыылаахтара санааларын үллэһиннилэр, ыалдьыттар кэпсээннэрин иһиттилэр. Элбэх оҕолоох ыаллар буоллуннар, кытаанах балаһыанньаҕа түбэспит дьоннор, дьиэтэ-уота суох сылдьар дьоннор буоллуннар, инбэлиит оҕолор реабилитацияларын туһунан буоллун, көннөрү инбэлииттэр тустарынан буоллун. Ону барытын биһиги манна обсуждайдыахпыт, атын дойдулар уопуттарын үөрэтиэхпит. Оннуттан биһиги даҕаны манна үлэбит элбэх, ону биһи барылын кинилэргэ көрдөрөн, кэпсээн. Хаҥалас улууһун сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ онус сылын директорын үлэлиир Валентина Прокопьева кэлбит ыалдьыттар үлэлэрин-хамнастарын уопутун ылынныбыт, элбэххэ үөрэннибит диэн кэпсиир. Кини салайар киин үлэһиттэрэ таһаарыылаах үлэлэрин түмүгэр бырабыыталыстыба наҕараадатын тутан улаханнык үөрэн турар. Биһи үлэбит диэн ыарахан ыарахан олохтоох оҕолорго көмө буолар. Кинилэргэ холобура быһаарыллар вопрос диэн хаһан да суох. Кинилэргэ ол туоххан ыарахантан тахарга сүбэ-ама, күүс-көмө буолабыт. Тэрээһин итин Орджоникидзе болуоссатыгар Дьокуускай куорат социальнай өҥөлөрүн оҥорор кииннэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сүбэ-ама биэрдилэр, араас ыйытыыларга хоруйдаатылар. Өссө икки күҥҥэ элбэх үлэ, араас семинардар буолуохтара. Тас дойду үлэтин торума Россия социальнай сайдыыта инники кирбиини тутарыгар төһүү көмө буолуоҕа. Олег Колесов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.